पोइनु लौरक लोइदुना वाक्सिंग थाबो ममा फौबु कैदा लेंदना थमनरे लनगी लाइरेंबिबु इरात थौनी जखरे वाक्सिंग सिद हिदाक नोंसु खिक्रे अयांग लैम कबोकसु चाइख्रे नुंसित तारकलनी फाइरेन लौता नरकलनी महौसागी खोंचत्ता पादम लौदुना अमदी कुमगी नोंगदा तांगजदुना लौ सिंगुजब इरमदमनी निंगसिंग थोक्त्रब मतमदगी इनाक अमगुम लैरक्लबा लौताबगी कांगलोनसु चनरक्लिबनी मसिगी खुदम हाइबबु उमंगलाई हराउबदा लौतारोल असि सोइफद्रब थौरम अमा ओइना याउरिबा असिनी मरम अदुना लौबु उरबदे लौताब हाइबा असि तौदब याद्रब थौ ओइरमलिबनी लौतादना उब लौफमदे फौहाम साटपा अमसुंग उतोंग ताबना सिंग थोई हाइदुना अहल लमन सिंगना यामना सेक्शन लौनरमी मांगलम चत्तगी लौतारोल फौगौरोलगी थौनी रोल मयेक सेंगना अखोइगी इनाटकी पुकैदा लेंदना लैजरमलिबनी तौबतबु ngasiगी मिरोल अखोइना मफमना मतमना यारक्तबदगी खरदी तुंगोइनबीबगी ममीदी चाउना तारी कुम अमगी लाक्यल हौरकपदा नुमित थबान लाइचा तिनचा अफब येंगदुना फाइरेन थागी थाहौदगी लौताब हौनरमी ममांगैदा लौतानबगीदमक्ता चनरंब कांगलोंदी लौतागदब नोम वाटलिंगैदा लौताबदा सिजनगदब योटपाक अदु योटखोकना सिंगब कोमहंदना समजिंदुना सेंगना चामथोक्तुना थमनरमी लौतागदब नुमित्तुगी अयुक्तुदा युमगी लाइनिंग थौ लैमरेलदा ngamjaba hei lei katchaba aduga lautarunabagi damaktasu la laton amada cheng lei athum ahau amadi phaudi khara haptuna sumangda yotpak loinana thamnarami lautarugudaba midusu masama u sengdoktuna phi khaon onduna koget tolok chinaiba chinnayatuna yumgi phamelda pungning wakhal leitana phamduna sor pungpham yet leiba matangda hogatuna khong yetna hana thangduna imungda sanglaga lining thau leimarelgi mamangda khurumjaduna kumsigi laubada yaikhai thingaiba thon bidanaba thauninarami makha tarakpada amuk kaimangda changduna kairung hanbada lauta jarurage natau lorung hanbada kari paudam jarmuge haiduna khurumjagani pungningdana asumna khanjagani itau lorung hanbana pirakpa kumsigi phaudi kotai thande mayeng yamna tai lakliba sahi sigidi hanadagi saruk ani thoina pira u hairakle khanjaduna natauda paudam jarurage haiduna khurumlamlaga lauta gadoriba midu tung hanna khongkap handoroktuna wa ngangdana kairung hanbagi mapau puduna hana siam saduna sumangda thamlaba chenglei phaudi singadu puduna yotpak lengthongnaraga lobuk tamna lautaba chanarami lauta gadaba lofomdugi mayai thokpada mamai awang onduna purakpa polam sing thamnarami maikei mari ngakpa lai singi chuthek marida chenglei athum ahau tamjaraba matung mamai awang onduna lining thau kairung hanbagi pauna hana tamnarami lining thau lorung hanbawo natau kairung hanmana lautaruna ba tharakpani lauta jarage natauna asumna paujelai kumsi pirakpa phaududi kotai thande aduna lakliba sahi sigidi saruk ani thoina pibirau phauset phaugai yahollakanu maru changba pirau haina paumelai haina paudam jari haiduna khurumgani aduga pukningda lorung hanbana asumna khumlakle khanjagani maroldi kumsigidi aisu ikaire phaujet phaugai yaukhre lakliba kum asigidi mamangidagi saruk ani dum thoirakke kaibi kairel tanan tanan sem saduna thammo haiduna itau kairungbada paudamlo hairakle khanduna horen yumka jaraga natau kairungbada paudam jarage haina khurumlamgani makha tarakpada awang kawruda amuk kumgi nong phanbiyo lofamda mating makang tahanbigano haiduna thoni jagani aduga chingu khoyum lining thau amasung yoibu khoimom lairembibu ningjaduna maikei marida koina yotlai kangduna lautaba hongnarami ahanba yotlai dagina mari suba yotlai phawbuda lairamba polam munna yengani phau maru asangma lairamlabadi hena phaba oi phangliba polam singadu hichal yaichanarami aduga maikei mari aduda yotlai somlaga purakpa phawdidu ombirambagi chanabisu lairammi lautaba loiraga yotlai lengda thongduna yum tamna karklaga kaimangda sangduna laurung hanban hairakpa paudu kairungbada khurumjaduna paudamjaba asina singba yamna nungsiraba chanabi asi yamna sekshinna pangthoknarami anganba matamdadi khunnamagi koliba laigi laucha lairabadi laigi lau adu lautadriba phawba masa masagi lautaba phawba yanaramde ngasidi masigi chanabi asi kaya tongnadre kum amagi nong hek lakpadagi isagi asinba kaya thadoktuna lauda mai onchinarami lau ubada kayam lumna laubagi haibabu praman oina mama siba phawba phawrana kuptuna thamnai hainaramlibani singjinda potpu langonna sampot khoiba lauriya yanba lauri lauthin semba lohon hunba lohon phoiba lowlingba pengba ising phatpa sithaba low khawba yeiba
ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯧꯎꯕꯒꯤ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯠ ꯃꯅꯥꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯖꯤꯟꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯤꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯧꯇꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯨ ꯃꯃꯤꯡꯇꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯂꯥꯏꯆꯥ ꯇꯤꯟꯆꯥ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯏꯟꯖꯤꯟꯅ ꯁꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯧ ꯈꯣꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯧ ꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯦꯁꯤꯟꯁꯤꯡ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯅꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯧꯎꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯁꯦꯟꯗꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯇ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯧꯇꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯠ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯩꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯅ ꯈꯪꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫